Munggenang haino hai osungsano yakal thangmani tini mangbuli kasai phaijauka munggenang ni mungkha Hiraral Deborma Dewani Buai Bisramganj Pathlagat Saint Xavier High School bono othai jagano Dandowi School Saint Xavier High School khulukjakmani oro pornai rok bo kwbangma chaki rok malangkha obo haino tini osungsano yakal thangma bai tini Hiraral mani thima bai kami amchani dokoro belai kheno kha tukhunangui ui khlaiui bwkhano methabi manaliya obo haikeno tei bini thairok kwbangma no jaga danrok rokha bazar rok swnamjaka Hiraral bazar hinui bini nangui obo haike nukni borok bahaino dukhunanglaikha paithago tini thima bai bo no sadik sanjao phopka tei phungni noitao kheno bo thikha bo umor sungsaro tonglangkha bini umor wngkha 103 umor tonglangkha obo haikeno tinini salmario bo tini osungsano yakalangkha mung Hiraral Deborma Surina jeng jepru phano tiar setongo chinini kuma angkha langmani khorang PWR post box number ba chiba Agartala sni chuku chuku bukcha bukcha sa te waisa khana phidi langmani khorang PWR post box number media channel ang keso to lek hakramo dinmo ang malani pekra melekil pekhayo monok ni mano pilak ini apa hano yakarkha pungni sare noitewo atam kha tetukma salogi sayan nang yangi tongi saima yangi nyai mane bahan chakri kepe krin sini tongka ekono jeep tongba ba seng naile tongjawo especially ani logiso bini bung susil da forma herna